3 feet tall and full of questions. You must have thought I was the smartest man alive. And I didn't have all the answers to every little how and where and why. Like, Daddy, why is the sky so blue today? Does Jesus really hear me when I pray? When I grow up, will I be just like you? Will I be tall and strong and brave? There is no power on earth like your Father's love, so big and so strong as your Father's love. A promise that's sacred, a promise from heaven above. No matter where you go, always know you can depend on your Father's love, especially when it's cold, especially when you're lonely, when your little heart's just trying to find its way. And I know the world is always changing, but remember, son, some things never change. Even when my life on earth is through, there will still be part of me in you. 'Cause some things are forever, nothing's ever gonna take my love from you. Pare, happy birthday. Ako may hinaot nga hatagan pagkagdagang mga katuigan sa imong birthday, unya mayong panglawas, grasya kag ihatag sa Ginoo ban sa imong pamilya. Nasayon ko pare nga imot nga buotan ka unya padayon sa imong maayong buhat, sa imong pagpangalagad. Ang Ginoo naguban ka nimo pare. Hinaot pa unta nga dili ka mausab. Nya once again, happy birthday pare. Nya uban sa imong pamilya nga malipayon mo. O mao ra kadto. Happy birthday. Salamat. Ikaw. Pare. Ay pare. Happy birthday na lang po, dugusab nya. Tagaan kag mayong panglawas and many more birthday to come. Happy birthday. Happy birthday ikayo. Naot unta nga daghan pang mga katuigan ng mobo sa imo. Mayong gabi pa. Happy birthday. December 12, 2012. 12. Panagsalang may tabo. Kanya 60 pag yung unang special yun siya. 60 kay retire na si Papa. Happy birthday pa. Salamat sa tanan. Salamat sa suporta. Nagaingon sila nga walay taong perpekto, pero perfecto ka nga amahan para sa mua. Perfecto po ka nga Kristiyano. A good example of being a Christian. Salamat pa sa tanan. Ma-remember pa na ako na during my college days,
akong mga classmates, puro bago ilang mga drafting tables. Pero si Papa, tungod sa kalisod, nagkuha lang taon siya ka ng mga plyboards sa iyang trabahoan, niya gimuan ko niya mismo. So na-appreciate kid kayo na ako siya pa, nga bisan wala ta, pero imong napakita sa mua, imong mga anak na unsa man imo ka love. Una sa imong birthday, gusto na labi na ako nga happy ka, nga maramdaman nimo nga kami na pod ang moalaga sa imo apa. Happy birthday ug daghan kayong salamat sa tanan-tanan. Maula. Happy birthday. Enjoy your day and be happy always. I love you pa. I love you so much. Ang tanan akong ginabuhat para sa inyo ha. Para labi na sa inyo ni mama ug sa imo ha. So I hope na happy kung unsa akong naabot, kay kung unsa man akong naabot karon tungod na sa inyo ha, sa inyo ang tanan. Thank you and happy birthday again. Happy birthday to you. Happy birthday po. Happy birthday! Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Dad. I love you. It's your birthday. Hope you party like it's your birthday. Drink Bacardi like it's your birthday. In the club like it's your birthday. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. I just wanted to say happy birthday. Hope it's a great one. A very happy birthday.